Mayap a oras pu, kaluguran kung talapakiramdam, malugud mi ya pung yampang kekayu ing programang mipamansagan Parnasong Kapampangan. At iti, mipayabut ya kekayu ining kabengian, kapamilatan da ring dakal tamung bisitang pesitagun ngening bengi. Atiu keni i Connie Joy, i Clarissa, ing PL Dalagang Barrio, ing PL Felix Garcia, ing PL Amado Gigante, ing PL Opring de la Peña, ing PL Frank Quinto, ampon dening dakal a makiramdam ngening kabengian. Ban kanita pu malaus tamu agad, ausan ke ing kekatamung mumunang bisita, ban munta ya keni. At umpisan tane pu ing kekatamung programang Parnasong Kapampangan. Nanung lagyu mu? Connie Joyce Alcabas. Connie Joyce. Nanung gawan mu ngening oras a ini? Magpuwesya ku. Nanung igale mu? Ing Amanung Kapampangan. Ing Amanung Kapampangan. Pakiramdaman taya pu i Connie Joyce. At igale ne kekatamu ing poemang mipamansagan Ing Amanung Kapampangan. Okay, Joy? Ing Amanung Kapampangan neng Dalagang Barrio. Ing amanung Kapampangan mipanpanan yang matuling king milabas a panaun, halus maibug neng mabating. Dapot uling deting watas ing kulait da tatabling, nya dakal lang kayanakan, mekaram da mat mikising. Ding sasaup milalako king dalumdum a tatabing, ing palsintan dang amanu, pasalan det palto ningning. Ing aldo kekang batyawan, mamako ing kayang kislap, itang lulang a makapal, pablasang kayu tinakap. Ing angin a sari, sikan panapus na itang ulap. Inya naman ing sala, na mibalik keti sinulyap. Makanyan ing amanu a miglayag king alapap. Malapit nang milunasan ing sala nang undap-undap. Ing sala nang kitmu ningning pasibayu nang sisiro. Kalupa da ring yata nang sisibut ning aring aldo. Makananung e makanyan ing ari na ning Parnaso, ausan dang kayanakan, kambe da ring kayang miyembru. Ing utus na nitang DepEd, masala ya't malino, indung dila yang gamitan, ing amanu ken magbabo. Ikas ke pu. Dimdam taya i Connie Joyce king keyang masanting a pamigale king poesia nang Dalagang Barrio, Ing Amanung Kapampangan. Aliwa ya pung magud i Connie Joyce, makayama ing keyang lawiwi. E ya makasawang pakiramdaman. Asahan tamu pu karing daratang pang panaun magbalik ya, ban paramdaman na katamu pa karing mangasanting nang pamigale. Malaus tamu pu karing kekatamung kayanakan, ating tutuking migale kekatamu, yapin i Krisha Clarice. Ausan taya pu keni i Krisha, ban paramdaman na katamung metung karing keyang igale kawatasan Kapampangan. Nanung igale mu? Eskwela ring Asan. Eskwela ring Asan pu ing igale nang Krisha kekatamu. At o ini pu, pakiramdaman taya i Krisha, ban igale ne ing poesiyang Eskwela ring Asan. Eskwela Winasan neng Renato Bonus Alzadon. Ketang masukal a e ra papaduasan, atyu ya karin ing eskwela ringasan. Ing tuturu karin matua yang balbasan, i Maestro Itung dakal na lebasan. Nganang magsalita, mingat kong parati, karing akakit yung malagung bulati. Agya sang king nyaman ala yang kayanti, e yu nya kabud na sasag panganiti. Kandut ko pang ditak, e ko maligaga, pota apan ya mung makiabe taga. Uling dakal no ring asan a masiba, ding merakap karing palwe at patukba. Ibulig at pantat, e ra man pinsinan, ing mayap a turu ning dakal delanan. Apikasundu ra ing makolang miyagnan, at saka la luslus banda king kabanan. E naman miglambat pagulung-gulung la, tekasan da itang turu king eskwela. Banda king kabanan, kabud miras na la, matabang bulati karin ikit da la. Ing metung kareta, sigpang ne ping bulig, kaybat inigut ne at pipisig-pisig. Lambal la king dangwe, mitaling maigpit. Ali apatlud, nanan namang mabit. Angga king magalyang e makagalo, king lunus nang pantat, marapal yang meko. Karing makatwa, mine yang papiglo, ban keta king taga, saupan deng maglako. Ngara ding makatwa, isulat ye ini, ala ne ibulig, e ne muli keni. Nung mekiramdam ya king turu king klasi, e ya sa mepalwe, kikiak at sisisi. Poemang ginale na mipamansagan Eskwela Ringasan. Ngeni naman, pakiramdaman taya pung migale ing kekatamung poetisa laureada ning Dalagang Baryu. At ito pu, ausan taya at paramdaman na katamung metung karing keyang sabatasan. Nanung igale mu? Plastic pu. Plastic. Ano ing plastic? O, ini, pakiramdaman taya pu ing Dalagang Baryu. Mayap a oras pu, ing pung kakung poesia, pemansagan keng Plastic. Keti kekatamu binanang popular ing gamit a plastic nung nu karin pa man. Inya pati tau karetang mapilan, ugali rang lalto, plastic na mu naman. Plastic a leader, plastic ing kapalsintan, king mu naman plastic kasalpantayanan. Plastic a leader, mangakung matalik, ngara karing masa, sumuyung masagid. Dapot ing katutuan, ilang mititimid, ding dakal a tau, balang magkasakit. Nung sumaup no man ing tune rang interes, bala mung maging sikat, king Facebook mikabit. Ila namang plastic kanyang kapalsintan, Detang mamirait ampong salawahan. Kareng talasawa, detang mangalingwan, karelang pamilya, agyang e no mangan. Ding karelang sweldu, gisanan dong siran, kilub da ring beer house o kaya king sugal. Ausan kung plastik kasalpantayanan, ilang akakit tamu karetang mapilan. Nanu ya mang sekta ing karelang luban, dekorasyun da mu ba da lang pupurian. Ing amanu ning Dios mapaddong panaral, dapot baliktad ning karelang gagawan. Kalupa na nitang kakung balung plastik, taimtim mangadi, sisiklod matulid. Kilub ning pisamban, kaya ka lumapit, e na ka paraman nung e subling 5'6". Ating marok na pa, kaya meging sakit, kalwal nang pisamban, tane ketang tsismis. Deti lang plastik king kakung kabaluan, ugaling pigawa, buri rang daraptan. Ing salita ning Dios, pane rong sasabian, dapot ila mismu e ro buring gawan. Atin pa pung plastik, bayu ke kalingwan, ing plastic surgery o plastik king leguan. Kening kakung gale, nung tin man mituran, panupaya yu pu, e ra ko sasarian. Nandin pauli ku bat king eskwelahan, atakiran ku mu ing plastik king dalan. Nung e man masanting ining kawatasan, panupaya yu ne, plastik ya mu naman. Dakal pung salamat. O, ita pu ing Dalagang Baryu, dimdam taya ing keyang poesiyang Plastik. At salita na nung nanu na ring miyayaliwang plastik keti king, ing atyu pung akakit yu ing Malagung Mariposa, ya pin ing librung nung kapilan pa mu milansad, at atyu la keni ding kawatasan a gagamitan da ding makipagligaligan king pamigale. Dimdam tala pu ring mapilan kareti, kapilang ya ing Amanung Kapampangan, ing Eskwela ring Asan, ampon aliwa pa a damdaman tamu mu naman ngening kaurasan. Ibalik taya pu i Krisha ban migale pasibayu kekatamu, at ing igale na metagpus ya naman kening librung makipabansag, ing Malagung Mariposa. Nanung igale mu, Krisha? O, ini pu, igale ne kekatamu ing poemang mipamansagan Balu Ku Na Ngeni. O, ini pu, babie ke kekayu i Krisha, pakiramdaman taya pu. Balu Ku Na Ngeni, neng Renato Bonus Alzadon. Balu ku na ngeni karing kaeskwela, kabud na mu ating keka makiaga. Balamu mo tutung kakaluguran ya, pero bandang tauli, kalya na ka pala. Pakitan na kang ganaka at kamu, ban keta ing lub mu akua neng anabu. Potang bandang tauli, karin mu abalu, ing kaluguran mu, balat kayu ya mu. At anting milyari, Kakapin yang misan, akayaga ke ing parang kayanakan. At misan a aldo, asabi kekayu, metung a sikretung e sa panyabian. Mikukurus gamat, kaku pengaku na, alang makabalu king sikretung ita. Kabukasan nita, king pipagaralan, apay dalanan ku ding miuumpukan. Kabud ikit da ku menaimik la ngan, kaybat kabud na la misasagakgakan. Ating mekasabing ing kaluguran ku, pinyabi ne pala ing kakung sikretu. Ing bugtung a bage matimbang king bie ku, gewa ne mung biru ban pikalyan da ku. Ala kung aisip, marok kung depatan, para mu gawa na kaku ing makanyan. Nung ninung tinggen kung tutung kaluguran, ya pala ing e ku apagkatiwalan. King depat na kaku, ngeni balu ku na, ali na mikaduan ing milyaring ita. E na bala namung linapit mekiaga, tunggen ku neng tune kakaluguran na. Igkas ke. Anting a pamigade. Tutu la pung mangalambing a lawiwi dening kayanakan tamung talagale. Ing tutuki pung damdaman tamung migale a kawatasan ngening bengi, ya ing pekaintu tamu ngening kasalukuyan king amanung sisuan at e sasawang gagambul king amanu tamu. Palakpakan taya pu ing kekatamung masipag, matapat, at malagung poetisa, Laureada Opring. Mayap a kaurasan pu keni, karing talapakiramdam king kekatamung aduman parnasang Kapampangan. Iti pung igale kung poesia. Iti nya mung makuyad a kawatasan, a belangkas na nini kekong talasuyu. Ing susumbung nang Jun. Jun, Jun. Pengari dapat sa ila ding uliran ding karelang anak a dapat nang tukian. Pero nung ila pa ding katatagsuran ding karelang mekad a usan. Itatang kanita. E ya biasang minum, inya pin balaku kakung pagmaragul. Bat mibarkada ya kang pari nang Yoyong, ing agua tiyempu ra, Red Horse Emperador. Bigla kung aisip, o bat mipakanyan, pigbayu yang bigla ugali tatang. Ing kaluguran na aldo-aldo daratang, ayasag dereti, pane iinuman. Ima ku man pu, pepiasa yang kuang, ding siping ning bale, ausan de aldo-aldo. Maging ketang tonghits, tiruanan de gustu, agyang ila ngatu, tuloy ang konsuelo. Inya aisip ku, karelang gagawan, ima magtonghits ya, miminum ya i tatang. Potang masambut ya, ala ke mang ulam, manutang yang tuyu keta king tindahan. Madalas makanyan itang malilyari, gustung misubu la miras anggang bengi. Potang manyambut ya, e mitigdo iti, inya bang kami, lampas alas 9. Junjun, makanyan yang simbung kang apu ku. Ima at i tatang minulung masyadu. Bakit at tila mang megayumang ustu ing pangahilig da king alak at wahu? Apu, nganang Junjun. Bakit pu makanyan? Alus pati ngapun igisanan da ngan. Ikami ngan anak da, ala nong pakialam, makananu kayang kekeng paintungulan. Salamat pu. O ita pu, dimdam taya ing metung a matimbang a kawatasan a ginale na kekatamu ning kekatamung poetisa laureada, Efrosinia de la Peña. Malaus tamu pu, ating tutuking migale metung ne namang poeta laureado. Metung yang masanting lalaki, masipag a talagambul na ning Amanung Sison, at kalagyu ne pang Francisco Balagtas Baltasar. Ing pamikaliwa namu, king iya metung yang makinang a gintu ning Amanung Sison. O ini pu, at ibie ke kekayu ban migale ke, kening kaulasan, ing poeta laureado, Francisco Gintu, palakpakan taya pu. Dakal, dakal pung salamat. Ari ning Parnasong Kapampangan, Poeta Laureado Renato Bonus Alzadon. Nung pota pung bagya, atin ta pa pung oras, pota misyang ku pa pu, igale ke pu itang ginale kung sinulat nang kawatasan, ketang kadinalan nang banua ning Supremo ding Huk, i Luis Taruc, keta pu king mismung balen San Luis, Pampanga. Ini pung poesia, pemansagan keng Nu La Miras ding Pondo ning Rebolusyun. Ing poesiyang belang kaskung makarikil keng Bacolor, panaun ning lamutakan, panaun ning rebolusyun. I Don Tiburcio Hilario, king probinsya minye onor, minunan diling miyalal keng tungkul a gobernador. Kaya ing kumbintung balen, tinampang neng Padre Brion, pati pinggang purung gintu, kutsara ampon tunidor. Tapat, wagas, makatau, ing gobyernu nang Hilario, pante-pante ing lawe na makwalta man o kalulu. Inya naman ing gewa ding mayakayang Pampangkenyo, memanambag lang kusang lub, kanyan ding mapekapondu. Pamilyang Yap at Escaler, Gonzales, Siocot, Lorenzo, ding saup da miratok la keng baul o empresito. Kinat mu yang perang pilak, ing baul a dapukanan a 4 pie kabat-kabat katas, 1 metru keng leparan. Iti natad neng Tiburcio, personal neng penibalan, anggang karin balen Tarlac, gugulyutan ding kalakian. Uling mika direktiba ibat babo menibatan, kang General Aguinaldong makabasi kabanatuan. Keng balen nang Julian Santos, sasaksian na ning publiku, 3 milyung perang plata inintriga nong Hilario. Tinggap nong Antonio Luna bilang talaingat pondo ban pasinup keng mutya na, asap ni reng milyunaryu. Kaybat likwan nong penggulut, memirapal ora mismu, minta karin kabanatuan, mekikit kang Aguinaldo. Inyang miras ne i Luna, Pinuntu neng mirarapal, ban kutang bat peyaus ne ning pabuntuk a general. Dapot ala yu Emilio, at tekda ning kalmang siwal, inutas de itang luna, dara yang king gabun mibual. Ding bisa na pala karin, kaya tinlang buang sasal, tropa't kawal Kabitenyo, sadyang kabungil nang mortal. Ining sablang selese ku, meyapsing karela ibat, kang rikman apat at C grade, karing libru dang sinulat. Ding salapi ning Bakulud at ding balen a minambag, pondu ning rebolusyon, deti nukarin la miras. Ngening mete Nori Lunat, Julian Santos, da ning Tarlac, ala ta nang aputnanan. Nune namu banuang matas. Dakal pung salamat. O ita pu, dimdam taya ing gintung kawatasan ning poeta Frank Quinto. At ing tutuking damdaman tamu, metung yang veteranong poeta laureado. At e ta ne panutang a lagyu ing kekatamung poeta laureado, Felix Garcia, palakpakan taya pu. Ing poesia ku pu pemansagan keng Ing Kakaluguran king die ning metung a politiku. Kanitang atin kung dakal ku kabiayan at kabilang karing asias ning lipunan, kanita dakal la. Kalulut atinan ding kapalyari ku at kakaluguran. Ikit ku nu ku man balen mipapasyal, misusumangi ding anyayaring dakal. At agyang nanu mung okasyon ing datang, madalas aku ing bisitang pandangan. Pasbul ning bale ku, biklat keng manawa, karing kenu pa man a kaku magsarya, malaya lang lungub angga king kusina, king nanu mang oras, mangadya ing bisa, alang e mitinan. O kaku mekakua, king kaku inawad dala lang pung upaya, at pati ring e ku sadyang kapamingwa, pekiabayan ku lang anti ring aliwa. Kanita ing balang katayang sabian, pakiramdaman dang anting ing kasakit. Malatit maragul kanaku mamintu, alang e metupad king balang buri ku. Dapot uling ing die, mengari mung dugang ngana nang mibaku, ngana nang milalam, kanita ya tinan. Ngeni rugu yan ing anggang tipun ku, melas o mesintang. Ing lalung makirut a kanakung kimtan, mebating kung bandi, pati kaluguran. Ngening lupad na ku, tala nang sikanan, ing mitagan kaku, asun yang pulgas king kasakit. Tamung batikan a poeta laureado, nung nu kaybat nang kimtan ing manawang pamangabiayan bandang tauli, ikma ring kinati, ayan timung melanging sapa. At nanu ing mitagan, asun ya kanung pulgasan. Karing kakaluguran. Ngeni naman ing tutuki, metung ya namang beteranong poeta laureado, at e na mu naman kailangan ing dakal a pamipakilala, makabyung sabian kung oyni pu ing poeta laureado Amado Gigante. Salamat king kekatamung mal a Yari na ning Parnaso, king pamamie nang oras ban migale kung poesia. Iti pung poesia mipamansagan yang Ing Lulang Bisero. Ing biserung lula, kekong pagumasdan agyang sanung gaindu buri nang tutukyan. Lalu nung akit nang atin lang pasusuan, makiabe yang pilit karing kayang bisan. Detang kayang bisan nung malyari mu sa, kaya lang palakwan bayang alang kadwa. Dakal lang magpastul ding kaya mimimua, ustung mebuisit la, tanggap yang barongga. E re pikasaban, lulubid yang balas, ing magsalamangka, iya ing kayang kabas. Maki yang kasya mu nung keka nga malas kaybat ing buri na, iya pa itang alas. Alang busbus butul agyang itabi re, pilit yang magpanggap karelang kayabe. Pakilala ya pang king matas makake, agyang ing katutuan, iti kildas da ne. Agyang lula ya man nas ne kapagpanggap, inya papakit yang masanting a dapat. Akit mung nasa na nung abe meng maluat, karing alang male, bisang makagatas. Pablasang lula ya mesabing biseru, migmaling tinuki karetang kabayu. Inyang kayang akit ay ating pasusu, obat mikiabe yang makiadwa kanu. Ing karelang gaindu kanitang kamuana, bigla neng pemaldak king gabun mitomba. Agyang makanyan na ing milyari kaya, e ya rin menuman king panugali na. Ing magpastul kaya king muanang masolu, kayang pemasibas ban lumau tustu. Ikong kayanakan nganang mengamanu, e ye pakiapusan ing lulang biseru, ikas ke pula. O, ita pu, dimdam taya ing metung a masanting a poesia, a babie masanting a yaral. E ye pakiapusan ing lulang biseru. Lulang biseru. Ba. Ngeni naman pu, ibalik taya ing kekatamung batikan at poeta laureado, pablasang masanting itang ginale na nandin, ngeni pakiramdaman tayang pasibayu. O ini pu, ing poeta laureado Frank Gintu, at migale yang metung a gintung kawatasan mu naman. O ini pu, palakpakan taya ing kekatamung poeta laureado. Dakal, dakal pung salamat pasibayu, ari ning Parnasung Kapampangan, poeta laureado Renato Bonus Absalon. Ini pung kanakung kawatasan, menibatan ya king gintu nang mismung panyulat ning ari tamu, at iti pu, ginale ning malukayung talasuyu ketang kadinalan nang banua, kapanganakan ning Supremo ding Huk keta king balen ning San Luis. At iti pemansagan neng Para Karing Bayung Sulit. Buri ku sang ilarawan king metung a matning dalit ing maulap nang saguli ning balayan tamung tibuan a sikmal ding masikampu ketang haular a binili. Ban miumang dang abatsawan ding bayu tang henerasyun ing kasakitan a bili ning lahing ating panginuan a e mitakbang a bitis king kadenang makatali. King lagyu ning katalaruan, surian da't layun timbangan ating pamagkamali, arapan ning kapaglingwan ing tumudul at lumaban, mapulid bie nung sakali. Ing lawan nang mipagpala ding anak ning bebe ilug a metungge Kapampangan. Nang kaminan ding Kastila, binyan da ing e karela ing disan da kinuwarangan. Karing dairing maputla, mipamana iting banding sinsang da ring lapastangan, migpakabsi la king tula kabang ding sinsang da gabun ilang halos e mamangan. Karing banuang misapula, ding lahi ra ding minyupil, ila pa ring miputungan king upayang makalula, inya lalu lang mesupil ding suli ning kaparangan. Ding sakang dinatang la man, dapot agad dong atabi ding mayupayang maputi, ilang menalili naman king pamanyupil king lahing sising pipit king kalati. Ing musika ya mu naman, ditakman ne ya megbayu itang minunang bantiti, mibandila ding atinan, mekalulu lang kalulu, a melapi nang melapi. Agyang pangguisak laman, agyang pangguisak laman, manyawad king katalaruan ding tau pinakatlapi, ali da la sikasu man ing malamang a kalmara king sandata la mapunti. Ing sandata yang masikan, iti ya ing meging sangkan balayan ya ing milugmuk, dekurak da king bigsikan ding makimamaping balas a gamit king pamipamuk. Ini a matulid mung sangkan king sandata ya mu naman ing marapat pakipantuk king sikanan ding masikan ban mayaplak king tangis da ding malambat nang sisiguk. Kenya dapat palakpakan ing anak ning Kapampangan a meging supremo ding Huk, ing tala na ning Kalukan, ing sandigan ding kalulu, ing kapatad a Luis Taruc. Kekayu, o bayung supling, anak na ning Bebe Ilug, tengalan yu iting sala king uli ning pamangising ding tinalad menimuna a tinutul magpasila. E yu ne sa bustan kaksing ban miulit yang iguyud ing bakal a tanikala, king ban e ne migamusing ing lupa nang mamutsawi ning balayan dang dakila. Ing musika ning saingsing a plegarya na ning napun, alalan ya mung mistula, ban yang pagkas yu taginting ing sunis ning bayung abak king lawad dang mipagpala. Dakal pung salamat. O, ita pu, dimdam taya ing kekatamung poeta laureado, Frank Quinto, king kayang ginintuan a boses, nung nu pinale ne kekatamu ing panalala kang Supremo Luis Taruc. Nung nu pu dimdam taya ing masanting nang pamigale ning kekatamung poetisa laureada, Aubrey de la Peña. King kayaduanan da pu ring malda, ibalik taya pung pasibayu at pakiramdaman taya naman ing keyang masanting a pamigale karing kawatasan Kapampangan. O, ini pu. Bisa kung mag-aral. Bisa kung mag-aral. Yan ing kakung tinap, ing bie ming maluka, ya ing babata. Obra nang tatang ku, e ya maging sapat ban mangan ke mu sa karing balang. King mura kung isip, pilit kung utang. Kapilan pa kaya ke keng alagpusan? Daragul ke pin sa nung ala keng beluan, agus ning panaun. E mi alabanan. Kapilan pa kaya? Akit keng sumiro ing aldo, matindag a panenayan ku. Kapilan ke akit nung makakulung ku, ala nang bakal antimong presidio. Bisa kung mag-aral. Ba kung akalabyus, kadena nang tali ning bie makalunus ding kakung kapatad. Ba kung ataguyud buri keng milako, usanan. Nuan la ding mapalad, mikalmang mekara. Ing maligayang bie karelang akamtan. Kabang ding kalulu alus e mama, e migapang, mapusyu yang bengi karelang karinan. Inya penata ku ing kakung sarili. Pilit kung mag-aral bayang mikamini. Agyang magpalimus antimong pulubi, iti kakung gawan, e ku pikarini. Nung ipantulud na ning Ginung minyaklum, king aldo at bengi kaya kung dadalu. E na sa pagkait kaya payan ku, ing bage ngayabu, ing mayap kung layu. Salamat, Baku. Nung kekang pagkalub, bakung magtagumpe king mayap kung tulus. Dusa't kasakitan bayang mikalabyus king babaltangan ning dakal a pagsubuk. Salamat pu. Okay. O, ini pu ing poesiyang kapakibat na nitang kantang Atin Ku Pung Singsing. Atin ka ping singsing, metung yang timpukan a kekang amana kang intung ipatag. Nanu kang kewa? E me sinulud man nune sininup me king metung a kaban. Ing pisinupan mu e mu inakala king misan a yalto kabud nya mawala. Ikang makibalu a nung nu me kena, inya tiwala kang kanyan na lang kuma. Dakal la ring banuang melagas king tangke king pamakipamuk king batalya ning bie. At king keraklan ding kimtan mung tagumpe, ing singsing mung mana, akalingwan mu ne. At misan a yaldo king biru ning tagku, ika ing mipili king lugal ning indu. Imbut mung malakwan king irup mung bungsu, ing pekatanda ning lugud mung milalu. Ken me akanaka ing singsing mung mana, ban kening anak mu pasulud mesa. Anting pekawagay at pekatanda na, itang tebula na ning lugud mu keka. King mitmung ligalig kanyan me tulapan, ing singsing mung mana kang intung ipatag. Inyang ibuklat me sinupan nang kaban, mewala ya palang e mu kamalayan. King mitmung ligalig at king mitmung dusa mikrus ka gamat bapu ning lamesa. Nganung nga mu pang mangaku ing manakit keya, panginuan neng tapat ning kekang kaladwa. Ken mu apialas, ken mu atalingting, ing kabaldugan a selikut mung ningning, nanu ya mang bage, kalupa ning singsing nung e ya misulud, kabud nya mabake. Ken taya pu pupupusan ing kekatamung programa ngening kaorasan a iti, at ya ing ganakan tamu, nung e ta ne gamitan ing amanung Kapampangan, mawala yang kalupa.